Ez ha şina, mi bigêrên. Rîyêr azadî dûr, ez zona, rikê mi rikê Zazon a. Kaway asinkar bi serdar, kerd xwu dest yo kalmi û çar. Çiley adir fîney ta, şêlîg ma pey vêşa. Împerator Medon ra pê ma xwu r bî xerîb, şar ma kerd letê letê. Ma honc yin ir va ê ê. Şar Asya ra ame, yin erd ma ser viraşt guemi, ameyîş yin ma kirdon ra rind name. Ma cinî û carmêrd zaf meymonperwêr, him vizêr û him êr. Ma çirey niwaşt gerdûn têna semêd ma ya bigêr. Şar xîret kerd xwu r bi yo, bi şonê xwu kerd ho ho, şar xwu r viraşt yo do, ço neşken yin bikir lo lo. Ma xwu ver da tim têna, neyar tim û tim bend kerd ma qirik hêna. La teynon ma ra honc paştê yin sêna. Ma çey çoy ra nitersê, tim hal hewal şar xwu persê, la ma honc yewbîn ra niresê. Gêrên ma zon xwu qal bi, hin bes yewbîn ra mekên rê. Wa ço ma ra mekueşê, zon ma weş sê vilê elbik. Ma cîr cîron sera şên, babekib ma zî hey yên. Zon Allayo daw ma, ma zî wehêr yi vejên. Zonog Allay daw ma, ma zî wehêr yi vejên. Ez ha şina, mi bigêrên, rîyêr azadî dûr, ez zona, rikê mi rikê Zazon a. Rîyêr azadî dûr, ez zona, rikê mi rikê Zazon a. Rîyêr azadî dûr.